utworze Relacja Jerzego Kornowicza na flet altowy solo występuje wiele technik współczesnych, począwszy od frulato przedniojęzykowego, wymawiamy wtedy rrr, jak i tylnojęzykowy, również na wdech i wydech. W tym wypadku instrument traktowany jest jako aparat wzmacniający odgłosy wdechu i wydechu. Możemy to robić do instrumentu lub tak zwany open, czyli poza instrumentem. Do instrumentu brzmi tak. A poza instrumentem? Dzięki temu możemy uzyskać wiele elementów i wiele różnego rodzaju alikwotów. I różne kombinacje połączenia wdechu, wydechu z szybkim akcentem na końcu, czyli i w tym wypadku używamy tak zwane mocne sforzata oparte na lekkich przedęciach. W utworze występują również glissanda. Glissanda wykonujemy poprzez skręcenie do siebie lub od siebie instrumentu. Są to glissanda półtonowe. Do utworu dołączony jest również spis aplikatury do konkretnych dźwięków, które są wykorzystane w utworze, które są obniżane o ćwierć tonu. I tak A obniżamy, dodając drugi i trzeci palec prawej ręki. As obniżamy, dodając drugi palec lewej ręki. I na przykład D dwukreślne możemy obniżyć poprzez dodanie drugiego palca lewej ręki. Oprócz tego w utworze wykorzystane są przedęcia. Przedęcia wykonujemy na aplikaturze jednego dźwięku poprzez dmuchanie większej ilości powietrza.